Live. Okej. Prodolžinaja amare časencar. Suretu Nisa, mislinava, 92-to siem. Ema avdive 92-to, ema 93-to ajeti ka obrazložina, ka čitina hem ka obrazložina, samo harica te dikha. Okej, šaj te počmina? Ja, šaj. Šaj. Suretu Nisa, 99-to ajeti. 92-to. 92-to, ja, 92-to ajeti. Avdive devami amare proekteja čitingeni o Kur'ani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ačhaven tumare telefonja najšukar. Ili tumare glasija taro tumare telefonja. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله في كتابه الكريم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Džemati muslimin, Allaheskoro rahmeti, Allaheskoro bereketi, Allaheskoro magfireti upral tumende, upral amende nek ovel, inšallah. E Kur'aneskoro hidajeti upral amende, upral tumende nek ovel, inšallah. Ja Rabbi, ker amen odolendar koj o Kur'ani pravilno ka čitina, ker amen odolendar koj o Kur'ani pravilno ka haljova, hem ker amen odolendar koj o Kur'ani pravilno ki praksa ka ana. Džemati muslimin, sar svako puti so vakeraja, akava da puti povtorinaja, devami keraja amare proekteja anavkerdo sar čitingjan li o Kur'ani, eke trito berš sar so devami kerela amaro proekti, reslem ko Suretu Nisa, 92-to, 93-to ajeti. So značinela negde ka ekvaš tari akaja sura. Znači, ko ekvaš siem tari akaja sura. Svako puti vakeraja da uslovi za te haljoven amare časija tane, ili pa amaro predavanje, ili pa amaro čitibe i uslovi, svako jekh so pratinela amen, te lel o Kur'ani anglal peste, ov da barabar amensar, kotar so amen ačhilem, odotar devami te čitinel. Jani o ajetija barabar amensar te čitinel, hem o ajetija barabar amensar te pratinel. Eke agjaar amen reslem ko Suretu Nisa, 92-to ajeti, odija tani štarto sura taro Kur'ani Azimušani, ili pa te isi tumen o Kur'anja taro Besim Korkut, 92-to strana mislinava soske tano. Ja. Ja? Ili 93-to? 92-to. 93-to strana, ja. 93-to strana taro Kur'ani Besim Korkut te isi tumen, eke odote o uprino ajeti, o angluno uprino ajeti, jekh taro najbare ajetija ki akaja strana, znači negde ka ekvaš strana taro akava, ekvaš strana tari akaja sura. Agjaar, Bismillahirrahmanirrahim, Allah dželle šanuhu, agjaar vakerela amenge. Ka čitina direktno, ka počmina ani bosanskoja, direktno za te šaj pošukar te haljova o ajeti, posle ka probina me kobor šaj ko romane te prevedinav. O ajeti tano baro, em o ajeti isi le harica poviše hukmija za te haljovel pe mislinava, ili pa šaj te počmina me te čitinav le romane prvo, posle bosansko, posle germansko, posle palem romane te mangen, na? Zato ola amenge pojasno. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا. O mu'mini verniko, o mu'mini verniko našti te mudarel verniko osven ki greška. Okova koj ka mudarel verniko ki greška, tegani ka oslobodinel jekh robo verniko. Hem ka platinel o rat, znači e dije, ka platinel o rat e familijake. Osven te ola na oprostinge. Ha? Ili pa te ola na otkažinge, agjaar me pišingjum oprostinge. Te i taro dušmanija živinela ko jekh, agjaar pišinela ko Kurani, te i taro dušmanija, tegani ka oslobodinel salde jekh robo verniko. A te i taro odola koj kerge lensar dogovorija, tegani ka platinel o rat, znači o dije so vakerava, o rat, ka platinel, ka del e familijake, hem ka oslobodinel jekh robo verniko. Te na arakhla akava, tegani duj masek jekh palo jekh neka postinel. Rodindor toba Allahestar. Jani, rodindor toba Allahestar neka postinel. O Allah tano čače džando ili džanela, hem perdo hikmeteja, perdo isi le mudrost. Agjaar prevedingjem, ama akana isi but bukja te obrazložina, agjaar te čitingjem akava ajeti, tano ekvaš tari strana, em isi le but, sar te vakerav, but obrazloženie taro akava ajeti. Inšallah ka probina kobor šaj akava ajeti te obrazložina. Ajde, bismillah, jekh puti bosansko. Nezamislivo je da vjernik ubije vjernika. To se može dogoditi samo nehotice. Onaj ko ubije vjernika nehotice mora osloboditi ropstva jednog roba vjernika i predati krvarinu porodici njegovoj. Oslobođen je krvarine jedino ako oni oproste. Ako on pripada narodu koji vam je neprijatelj, a sam je vjernik, mora osloboditi ropstva jednog roba vjernika. A ako pripada narodu sa kojim ste u savezu, mora dati krvarinu porodici njegovoj i osloboditi ropstva jednog roba vjernika. Ne nađe li, mora uzastopce postiti dva mjeseca, da bi Allah primio pokajanje, a Allah sve zna i mudar je. Ja, jekh germansko, koj ka čitinel tumendar? Ajde, Kamber. Und es ist nicht vorstellbar, dass ein Gläubiger einen anderen Gläubigen töten sollte, es sei denn aus Versehen. Und zwar einen Gläubigen aus Versehen getötet hat, hat die Pflicht, eine gläubige Seele aus der Knechtschaft zu befreien und den Verwandten des Opfers eine Entschädigung zu zahlen. Es sei denn, sie verzichten auf die Mitgliedschaft. Wenn nun der Getötete zwar selbst einer der Gläubigen war, aber zu einem Volk gehörte, das mit euch im Krieg ist, soll die Buße beschränkt sein auf das Befreien einer gläubigen Seele aus der Knechtschaft. Wohingegen, wenn er zu einem Volk gehörte, mit dem ihr durch einen Vertrag verbunden seid, sie bestehen soll aus einer den Verwandten zu zahlenden Entschädigung zusätzlich zum Befreien einer gläubigen Seele aus der Knechtschaft. Und zwar, und wer die nötige Mittel nicht hat, der soll stattdessen zwei aufeinanderfolgende Monate fasten. Dies ist von Gott verordnet Sühne, und Gott ist wahrhaft fürwahr allwissend und weise. Ja. Eke agjaar te dikhlem, skoro sa o prevodija slična tane, ama o početok ja normalno taro prevodija isi len harica razlika, taro bosansko i razlika, dži ko odova, o bukvalno prevod e ajeteskoro, ama palem o mesaži e Kuraneskoro mesaži tano odote. Jani nijekh na iklilo taro mesaži e ajeteskoro. I odoleske da amen, avdive ka bazirine amen ko odova mesaži e ajeteskoro, ko Allah dželle šanuhu amenge vakerela, Bismillahirrahmanirrahim. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. Jani o mu'mini, o verniko, znači o verniko, našti te mudarel verniko osven illa hata. Osven ki greška. Akana, amen uprine ajetija taro suretu Nisa čitingem, isto kerge lafi taro mudaribe, isto kerge lafi tari borba hem taro mudaribe manušen. Ama odola mudaribeja amen čitingem len okova kurko, čitingjem, znači isi uslovija sar amen šaj te mudara manušen, ili pa sar amengi dozvolimo odova ubistvo, za te povtorina odova dersi, potrebno i te irana amen jekh časi palal, ama te irangjem amen akana palal, kana šava o vreme, ama prodolžinela o Allah dželle šanuhu palem so ubistvo. Znači so mudaribe. Mudaribe. I akana o Allah akate so kerela, o Allah akate zabraninela mudaribe. Ama akava ajeti agjaar bukvalno te čitingjem, i amen zaten sar so čitinaja o Kurani, i ked mangaja taro Kurani, me sekogaš vakergjum akava, amen o hodžalarija, sekogaš za te branina amari ideologija, ikalaja ajeti ili pa čitina o ajeti kobor so amenge odgovorinela, za te šaj amari ideologija odole ajeteja te argumentirina tumenge. Dodeka o ajeti jekh upral ili jekh telal, ili pa o ajeti celosno čitibe, ili o ajeti celosno leskoro mesaži anibe, probinaja kobor šaj taro mesaži te naša, za te šaj tumenge amari ideologija odole ajetija te potvrdina. I verujnen man, akala ajetija so amen čitinaja len, taro 88-to ili 85-to, dži ko 93-to, em ponodoriga so ka prodolžina, upotrebinena pe but ko muslimanska phuvja bašo mudaribe e manušen. I akale ajetencar, te amenge pravilno na prenesinge akala ajetija, te amenge pravilno na čitinge akava Kurani, tegani amen i tumen džanena da soske avdive i najbari problematika e hristijanengiri, e jahudijengiri protiv o islami tane akala ajetija, ili pa te diklen i problematika, te mangle greška te arakhen ko Kurani, odma astarena pe ko akava ajeti. Vakerindor, aha, eke o Allah kaj dozvolinela tumenge so te mudaren. Bizo te spojinen. Ja, bizo te spojinen o angluno ajeti ili pa pala leste o ajeti so avela. Amen okova časi kergjem, em šungjem da nane o ubistvo ednostavno. Znači, agjaar te mudare manuš, našti. Znači, odola uslovija, amen ko Kurani o Allah dželle šanuhu amenge dela. Znači, našti amen te astaraja manuše, ili pa te i hristijani, em odma mudaraja le. Te odova manuš, amen vakergjem odola trin uslovija. Te odova manuš na kerela šteta, te odova manuš darala, te isi le dar, te odova manuš mangela mir, sloboda, znači tumen sar mir te kerel, tegani tumen odole, ili pa te odova manuš isi le dogovor tumencar, tegani tumen našti ednostavno agjaar odole manuše da te mudaren, akava okova kurko but šukar objasningjem ko ajetija. E akana o Allah dželle šanuhu akate kerela lafi taro vernikija, neli? I adaleske da amen odma perela ki jag, aha, eke o Allah dželle šanuhu amenge vakerela, ma te mudara vernikon, ili o Allah anela jekh zaključok, salde bašo vernikija, kaj so vakerela o mu'mini, o verniko, našti te mudarel verniko. Ne? I ko akava značaj, akaleja laja argumentija vakerindor, amen na sminaja samo verniko te mudara, dodeka neverniko amenge i harica pojaverdiklo ili poloko i šaj te mudara, ama akala ajetija te amen na spojingjem len so Suretul Furkan, so Suretul Bekare, te na spojingjem len, ka dikha da o ajetija kate ked spomninela već ko Suretul Furkan o Allah dželle šanuhu na vakerela verniko, nego vakerela en-nefs. Nefs značinela duša. Tumen na sminena jekh duša te mudaren, akana akate na kola ko verniko, nego li jekh duša te mudaren. Ko smisol na sminena duša te mudaren, pa čak duri, interesantno, ko racionalna tefsirija, akava ajeti agjaar kerela pe lafi, da e hajvanen da agjaar ednostavno našti te mudara, te la lengiri duša. Duša. Sa nešto so i dživdo, ne? Ama ma te kova ko akala tefsiri, nego ked kava ko Suretul Furkan, ka dikha akala ajetija te spojingjem, ka dikha soske Allah dželle šanuhu na ograničinela salde vernikon, nego li ko akava ajeti ograničingja amen, soske upravo ajetija kerena sine lafi taro religiozno dikhibe. Te setinena tumen. Znači, o 89-to, o 91-to ajeti, soske odote kerela sine religiozno, i palem khuvola tegani o Allah o prodolžindor odola ajetija, vakerela vernikonge. I so vakerela, o verniko, o mu'mini, našti te mudarel jekhe mu'mine, osven odova te slučingja pe ki greška. Znači, dikhen, o Allah dželle šanuhu, znači, haljovela da postojnela ko nesavi buti keribe em akceptirinela jekhe manušeskeri greška te kergja. Jani, ama odola greške trebela amen ko tefsirija, ko psihološka tefsirija, akala o psihologija, astarindor taro Bajraktar Bajrakli, ka dikha da ola tegani džana obrazloženie akava ajeti psihologijaja. So značinela greška? Ko savo smisol značinela i greška? Jani isi odoja, te džanindor kerela greška, tegani odova nane greška. Svesno. Odova i svesno. Odova greška nane, na računela pe greška, odova i veće namerno. Namerno ubistvo. I šunen man, ked čitingjum me akala ajetija, ked čitinava sine akala tefsirija taro akala ajetija, doborom kuvena ko detalija akalestar, o ubistvo sostar i kerdo ubistvo. Sar i kerdo ubistvo. Na primer, pogreška šaj te ovel, zavisinela soja mudarela pe o manuš. Te i mudardo pištolea nane pogreška. Ama te i mudardo barea, ili pa te i mudardo nešto so na mudarela nešto, tegani šaj te ovel greška. Jani jekh barea ko smisol, ko savo smisol, me na sine ma nijeti te mudarav le, ama eke barea, frdingjum upral leskoro šero, khuvgjum le ko nezgodno than, hem mulo, eke akava šaj te perel pod greška. Ama te i čurikaja, akate isi but. Namerno ubistvo, nenamerno ubistvo, polunamerno ubistvo. Svesno, e. Jani, akalestar isi psihologija i kriminalna medicina ili i patologija, kola ko asavke, primer, ubistvo, o manuš kova sovola, em ko sojbe smetinea leske, kuvea ko kere, mogu uštela taro jekh puti mudarela tu. Savo ubistvo i akava? Sekundarno. Ja. Isi ubistvo kova nakhea tari ulica, em i saksija perela upral taro balkoni, kuvela le ko šero, savo ubistvo i akava, šaj neko namerno mukla i saksija, ne? Ama na, sa akala ubistvija, značinela save predmetea tano mudardo. Em save namera. A, da, i namera našti te čitina e manušeskiri, soske psihologija tani, i namera samo šaj te čitinela taro predmeti, interesantno nešto. Samo predmeti perela ko leskoro šero. A, halilen ma? Znači, asavke unapredime, sar te vakerav, ispitibe i kategorije isi akate, i akate da, jekh primeri taro dova tefsiri vakerela, objasnila o Taberi, interesantno, but šukar objasnila, sar ka dikha akava nenamerno ubistvo, primer, jekhe strelkaja ked frdea, mangea nekas te pogodine, i ki greška ikljola i strelka, pogodinea javere. Akava šaj te ovel nenamerno ubistvo. Znači, na sine ma nijeti le te mudarav, me angljum javere te mudarav, ama agjaar objasninela, ne, a? Agjaar objasninena o Taberi ko akava leskoro obrazloženie taro leskoro tefsiri, nenamerno ubistvo. E akana, te lalakava o verniko po nikako, znači, nane le nisavi mogućnost. O ajeti, ve ma kane li mu'minin, znači, ve ma kane, nane šansa. Ne zamislivo. Ne, na odote ne, nane nisavi šansa o verniko te mudarel verniko. Nane. Znači, opravdanje akalestar na postojnela. Osven odova te slučingja pe nenamerno. Ko akava ajeti esbabun nuzul isi, jekhe ashabeske so avela, Ajjaš ibn Ebi Rebija, akava, ko klasična tefsirija kale ka arakhen len, na džanav o Ibn Kesir dali lestar kerela lafi, taro isto, da akava ashabi mudarela jekhe muslimane, jekhe javere ashabe, kova na džangla soske ulo muslimani. Na džangla soske ulo muslimani, mudarela le i otposle doznanela soske ov muslimani, i sebepi leske akava ajeti avela. Isi panda jekh buti taro Ebu Derda o ajeti, so mudarela jekhe manuše, kova vakergja la ilahe illallah, ama iako vakergja la ilahe illallah, palem ov čhinela leskoro šero i nane rahati, pa džala ko pejgamberi, akava hadisi džanena, obrazložingjum tumenge akava hadisi, džala ko pejgamberi, vakerela: Ja Resulallah, me jekhe mudargjum kova vakergja o šehadeti. Ama O šehadeti taro grklani upre sine, i tegani o pejgamberi so vakergja leske, phravgjan li leskoro kalbi, ili pa dikhljan li leskoro kalbi. Ov odgovoringja, so ka dikhav ko leskoro kalbi, osven rat kova šaj te prskinel. E vakergja, so ka ovel odova la ilahe illallah tegani. O pejgamberi ko trin puti iranela leskoro dževapi. Znači, vakerindor, kova o Ebu Derda celo leskoro dživdipe akaleske patingja i vakergja, kamo te ovel sine šansa panda jekh puti muslimani, nevo muslimani te ovav. Sebepi akale greškake so kergja, akava isto arakhljovela ko Esbabun Nuzul taro Taberi, e Taberijaskoro tefsiri. Znači, isi panda jekh Esbabun Nuzul, ama te dikhen sa o trin Esbabun Nuzulija, o mesaži tano isto, so značinela o mesaži, so značinela jekhe muslimane, jekhe ubistvoske, kova kerela pe taro muslimani, kova tano, sar te vakerav, mudarela le ki greška. Ki greška. Znači, bidžando. Ki greška mudarela le. I akate, znači, akava šaj te slučinel pe ko amaro životo. Ili pa ko ashabengoro životo slučingja pe. Ili pa ko muslimanengoro životo akava slučingja pe ubistvo so greška. Dodeka avdive ko akaja civilizirimo sveto i skroz javer, našti te kera vergleichen, našti te usporedina odola zakonja, em avdisutne zakonja, amen našti te sporedina o zakonja ki Evropa tari država ki država, pa kamoli tari civilizacija em civilizacija ili tari kultura dži ki kultura. I odoleske da, akate o ajeti kerela lafi tari jekh civilizacija ili kultura kova dživdinge ko vakti e ashabengoro, i vakerela ov na smejnela te mudarel osven ki greška. I te mudargja ki greška, akana o Allah ka objasninel, te slučingja pe asavko nešto. So ka kerel odova? Si rešenje. Soj o rešenje leskoro? Eke o Allah dželle šanuhu avdive so ka kerel, taro pravo ka kerel lafi, taro adaleti ka kerel lafi. Znači, akala taro sudsko, sar amen ka rešina akava problemi, te odova manuš mudargja jekhe verniko po greška. I o Allah vakerela. Doborom detalno objasninela, znači, akava problemi so šaj but puti te slučinel pe sine ko Arapija i ko detalji leskoro. Ko savo detalji vakerela agjaar, okova koj ka mudarel verniko ki greška. Ha, znači, šaj te slučinel pe asavko nešto, i asavko nešto te slučingja pe, jani, šunen akana, ki amari godi, normalno, ko avdisutni kultura em civilizacija, avdive ka pa sar akana, ki greška, ki greška, ka džal ko zatvori em ka cidel po okova, neli, amari godi. Amari godi agjaar haljovela. Ka džal ko zatvori. Tačno, ama akala da so kerena buti ko avdisutno pravo, so anena o zaključikija kobor berš ka ovel kaznimo ko zatvori, ola da ispitinena i situacija taro ubistvo. Različita. Isi različita ubistvija. Znači, dali namerno, dali nenamerno, dali polunamerno. Isi ubistvo to ubistvo. Znači, taro predmetija i red, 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 red. Agjaar da o Allah dželle šanuhu akate ki lengiri kultura em lengiri civilizacija akava objasninela. Sar, okova koj ka mudarel verniko ki greška, tegani ka oslobodinel jekhe robo verniko. Znači, te mudargjan, akana so ka kere, ka dža ka oslobodine jekhe robo verniko. Akate o Allah napomeninela da o lafi robo verniko, znači, našti ednostavno kas tu mangea te oslobodine, nego li ka dža ka oslobodine verniko, robo, ama kova ka ovel muslimani. Akana ko tefsirija, kastaren ko klasična tefsirija, akaja rasprava but ka arakhen la, ko amen salde šaj amaro vreme akate te našava, dali odova robo trebela te ovel bijamo tari daj em dat, muslimani ili muslimanka, ili pa dovolno i odova robo te prifatinel o islami otposle. I akate svako jekh alimi dingja piro majnum akalestar. Znači, na mora te ovel bijamo tari dad em dat muslimani, ili pa punoletno, čitingjen akava, a? Ko, kaj pišinela odova? Ko Ibn Kesir pišinela. Eke, ko klasična tefsirija, adava ka arakhen le, ama amen soske dživdinaja ki avdisutni civilizacija em kultura, sar akava ajeti ka haljova ko avdisutno, ki avdisutni doba, ki avdisutni civilizacija hodža, akava man te pučlen man, dikhen, robo ko amende, na primer, nane, ili pa sar so ka kera akana, ili pa vakeren, ko poviše to muslimanska phuvja, više o robovladetelsko opštestvo i vazdimo, na postojnela, zaten o Kurani alo, soske alo, o robovladetelsko opštestvo te uništinel. Akava haljove. Akava da, te haljova but, but isi. Te uništinel o robovladetelsko opštestvo, a na te podržinel pe o robovladetelsko opštestvo. A na amen te kina robja, em amenge buti te keren. Ama, žalosno, so akava robovladetelsko opštestvo nikad na završingja. Avdive da na završingja. Samo meningja piri forma. Sa forma taro robovladetelsko opštestvo. Pokulturno. Pa, pokulturno. Amen palem siem nekaskere robja. Palem siem nekaskere robja. Isi interesantno, ali küçük, leskoro tefsiri te šunen, ovi, Allah rahmet eylesin, nakhla angleder jekh berš nakhla i dunjaja, mislinava. Ama isi čače but šužo tefsiri, tradicionalno, selefističko tefsiri tano. Ama but šunava le, ili pa barilum leskere tefsirencar, vallahi leskere cedencar, te alen kere, ka dikhen mire, ov tefsiri na pišingja, nego li le snimingje le sar akana so snimina. I upalo leskoro meribe, akana pišingje leskoro tefsiri. Sa odova so kergja lafi, pišingje. I but šužo tefsiri ikljola, akana ko nevo ka ikljol leskoro tefsiri. Eke ov adava robovladetelsko opštestvo vakergja, nekoj ka ovel robi pire barvalipaske, parenge. Nekoj ka ovel robi ko imot, znači pe kereske. Nekoj ka ovel robi pe romnjake, nekoj ka ovel robi pe čhavenge. Znači, ov agjaar obrazložingja akava robovladetelsko opštestvo i svako jekh isi le po nešto so ovela robi, ama o Bajraktar Bajraklo, leskoro tefsiri džala ko but racionalno, ko but avdisutno obrazloženie taro robovladetelsko opštestvo, kova pharo te haljova amen. Pharo te haljova, ama me haljovava, soske čače avdisutno postojnela akava robovladetelsko opštestvo taro nesavi ideologija. Te dživdine telal i nekaskiri ideologija. Ideologija. Soske ov platinela tu i soske ov podržinela tu, tu vajta podržinea leskiri godi, vajta podržinea leskoro učibe, vajta ponodoriga prodolžin. Zavisno leste. Zavisno. I akana so vakerela o Bajraktar Bajrakli, ko asavki slučka te ulo, džan oslobodinen odole manuše tari odoja ideologija. Ma te biknel više leskiri ideologija. Sekova političari. Na, akava i genau e religija. Verujnen man, akava i dinizam, akava i dinizam. Akava i, o džalarija. Avdive amen ulem robija nesave ideologijake. Me da. Me šaj sijum robo taro Bajraktar Bajrakli, akana na mangava te vakerav da me sijum fraj. Ama akala tefsirija so me čitinava len, ili pa akale manušen so me pratinava len, ola dikhena kobor šaj o Freiheit jekhe manušeskoro te den. Te den, ja. Verujnen man, avdive e alimen nane len Freiheit, nane len slobodno razmišljanje. Razmišljanje. Nane len, na sminela. Sar so e novinaren nane len slobodno razmišljanje, em slobodno objasnuvanje taro lengoro dikhibe, ko amare muslimanska phuvja, amen da nane amen. Amen da na sminaja. Soske te vakergjen, ja amaro šero ka džal, ja ka phanjova. Ka phanjova, ja ka napuština i država sebepi taro odova. So ka vakera. I o Bajraktar Bajrakli vakerela, probinen ko avdive te oslobodinen jekhe leskoro frei Meinung, slobodno te vakera. Slobodno te vakerel, ja. Odova so čitingja, odova so razmislingja, odova so ov alo dži ko odova mislibe, slobodno neka vakera. Žalosno, avdive amen ko amare, keraja ko amare muslimanska thana, astaren, tumen džanena soske najbaro ljubiteli sijum taro Erdogan, neli, leskoro. Ama žalosno, avdive odote da na postojnela odoja frei Meinung taro nesave slobodno izlaganje, slobodno izlaganje lengoro. Astaren tari Turska, a džan, znači, o istočna phuvja, em džan posle ko istok, kaj mangena. Afganistan, Irak, Iran, Saudijska Arabija, Kuvajt, vakeren ko država mangena, vakeren, ka dikhen da i o najposledno primer tumenge i dindo ki ubistvo odole novinareskoro, ki Turska, ko saudijska ambasada. Eke akate vakerela pe, amen keraja buti jekhe manušenge, kova odote biknaja lengeri ideologija, i amen siem robija lengere govjakere. Ha. Akava problemi rešingjem li, rešingjem o problemi islamesko. Ebu Hanife akalestar i mudardo. Ja. Soske piro freie Meinung našti sine te vakerel. I ked vakerela sine piro freie Meinung, sine phanlo. Ili neverniko, ili. Eke akava i problemi ko celokupno Geschichte islameskoro. Sa o alimija te diklen, ka dikhen da i točka lengiri tani akate. O punkt tano lengoro akate. Ja? Soske fraj našti nešto te vakera. Ked kerela pe lafi soske, akate vakerela oslobodinen jekh verniko robo, oslobodinen jekhe taro odoja godi so biknela nekaske. Džan probinen te oslobodinen le, kinen. Tumen kinen le, vaker leske, vaker akana ve so mislinea ta. Akana muk, ki sloboda sian, rahati sian. Vaker sa odova so mislinea, i ked ka šunen le sa odova so mislinela, ka čudinen tumen, ne? O dujto vakerela so ka oslobodinen robo, akalestar nane rešimo problemi, prodolžinela, hem ka platinen e dije, o rat e familijake. Znači, ka platinel i familija kobor ka vakerel, ili pa kobor ka odredinel o sudo. Kobor ka odredinel o sudo i tumen so ka platinen odole familijake ošteta. Jani ošteta. Avdive isto postojnela akava ko avdisutno moderno hukuk, pravo, avdive postojnela akava. So te platinen ošteta, a? Ja, te platinen ošteta. I tumen da ka ušten, ka platinen i ošteta odole manušeske, ka odredinel odova o sudo, em nešto so panda na reslo o sudo dži ko akava. Ili pa, akaj demokrati na panda na resla dži ko akava. Ili pa te mangla ov ka oprostinel. Akate, pazinen. A, okej. Ili pa te mangla ov ka oprostinel. Akate vakeraja demokrati, ama ked ikljovaja ko sudo, na siem pučle amen. Amen o oštetime na siem pučle. Ja, bravo. Istoron zakon. Oštetime salde vakeraja amaro pravo. I ošteta, ama koj anela o rešenie? O sudco. A, o iznos tari ošteta. Ja, ili o iznos tari ošteta, o sudco. O islami vakerela na. Tu povredimo. Tu sian povredimo, akana ka vaker. Tu vaker. Tu osetine i dukh. Tu ostas. Halile? Ja. Tu osetine i dukh. Ama akava ajeti ka spominen Suratul Bekare tefsiri so kergjem. Nikako poviše to ma te roden tari tumari ošteta. Akava da so ka rodel, trebela te ol inteligentno, te ol verniko. Sar sine? 170. Šaj li te čitina amenge odova ajeti? Gigantiš. Akava ajeti agjaar, ama tu te muke jekhe nepismeno em te vakere leske rode ti ošteta. Le na, leske, ov na rodela i nešto ošteta, o nefsi leskoro. Ja, rat. Ja. A? Ja to plati. Ja da leske da o sudo, akate ki moderno civilizacija, kaj so amen dživdinaja, na mukela tu te rudiš. Tu. Ama o Kurani doborom Freiheit dingja, doborom demokratija dingja, doborom tu te ove to sudco, em tu te džane to hako taro pravo na rodibe. Samo mora te ove iskreno. A? Tu mora te ove but iskreno. Te ove but pravedno. Iskreno mora te ove. Te setinena tumen Bajrameske ked vakergjum, sadakatul fitr te dža korkori tele. Jekh kasa isi tumen, tumen džana lena. Ja. A doborom Freiheit i muklo, tumen džana muken o sadakatul fitr, tumen džanena kobor trebela te muken, a okola so lena tari okoja strana, ola džanena pa kozom trebela te len. Na prokoračinena. Na prokoračinena. Ne poviše ni. Iskreno. Iskreno. Akava je. Ali nema. Kad kinelo štok, 0,01%. Kobor akava šaj te kera. E, bo halife, kad kinelo štok. Vallahi, te alem dži ko akava, te alem dži ko akava. Tegani amen problemi ko amara životo nane te ovel amen. Soske avdive, znači, jekh jekhea doborom iskrena ka ova, jekh jekhea doborom pravedna ka ova, jekh jekhea doborom ka manga amen, so me tut na ka mangav te oštetinav, a tu da man našti te oštetine. A. Halilen ma? Policija na kola. Tegani, buti da nane te ovel e policija. Togaš esselamu alejkum, kol iskreno. Ja, esselamu alejkum, odova so, esselamu alejkum so ka vakerel, trebela sigurnost te del leske. Jani, akava te vakergja mange selamun alejkum, akaleste i sigurnost. Upral leste isi ma sigurno. I me osloninava ma upral leste. Ha. Ja, agjaar, ajde čitina, dikhen sar rodela o Allah o pravednost. Propisuje se odmazda za ubijanje. Ha? Propisuje se odmazda za ubijanje. E, dikhen akana sa. Bismillahirrahmanirrahim. O vjernici, propisuje vam se odmazda za ubijene, slobodan za slobodna, i rob za roba, i žena za ženu, a onaj kome rod ubijenog oprosti, neka oni velikodušno postupe, a neka im on dobročinstvom uzvrati. To je lakše od Gospodara vašeg i milost. A ko nasilje izvrši poslije toga, njega bolna patnja čeka. Akava tefsiri kergjem le, ama isi kaj so vakergja, jekh ajeti isi, ma roden poviše taro odova so i tane. Ja, isi kaj. I ošteta ravnopravno ka dikhen la. Kobor sian oštetimo, doborom ka roden. Ma te preterinen. Ma preterinen ko, ko rodiba. Uho, zub za zub. Za, odote. Pa nek puti, pomeningjan devet. Na. Ama šunen, akate isi, akate de, akava ajeti isto povrzimo tano akaleja, ked vakerela pe i te oprosti, i pošukar i te oprostinen, palem o Allah mukela tumen te mangen te oprostinen. Znači, tumen te mangen, okej, te na mangen, palem okej. Halilen ma. E, ako vam oprosti, znači, to je za vas akate bolje. O Allah dželle šanuhu, o hukuk, o pravo, na dela ko sudco ov te anel o zaključok, nego li o zaključok koj ka anel, o oštetimo. Ne, to je. Hali, inšallah, na avela me gogja te ajeti. Me ide isi isto 45. Akate me pišingja negde ka mange o ajeti, ama našla me gogja. Prodolžinaja ponodoriga. E, akana prodolžinela o Allah. Nešto javero, nesavo problemi so sine len, i odova problemi palem ka rešinel. Te i taro dušmanija, ili pa živinela ko, o jekh verniko živinela ko jekh than kaj so i o dušmanija. Odote živinela. Ama odote tano ov verniko. Tegani ka oslobodinel salde jekh robo verniko. Znači, tegani amen obaveza dea leske te oslobodinel salde jekh verniko. Robo verniko. Obaveza te platinel e familijake o rat, nane le. Nego li salde verniko. Jekh robo verniko ka oslobodinel. Soske akava dživdinela tari strana e dušmanenge. Adale parencar šaj te zloupotrebini. Adala pare e dušmanenge šaj te zloupotrebinen. E odoleske da, o Allah akate vakerela, ka oslobodinel pe salde jekh robo, soske isi akate jekh, isi but problemija so slučinge pe. O muslimanja ked napadinge e dušmanen, ili pa ked mangle te braninen pe taro dušmanija, odote ko odova gav ili ko odova pleme te sine jekh soj tano muslimani, šaj le da te mudaren le odote. Znači, taro bi, sar te vakerav, nesvesno, ili pa nenamerno mudarela le. Ha, avdive slučinela pe, esbabu nuzul tano akava. Ja, akava tano esbabu nuzul. Sar, na primer, avdive bombardirinela i Amerika, ili pa, na džanava so bombardirinaja ko jekh than, i ko odova than na džanaja dali isi muslimanja. I odote tane nenamerno mudarela da. Odova so nane da prisutna bašo odija borba, ama mudaraja len da. Ili pa so nane, ha? Krivična, mudarela len da. Eke o Allah akava da vakerela, znači, o esbabu nuzul tano odova, so jekh dušmanjen te napadingjem, te mudargjem, šaj odote jekhe verniko da te mudara, i ko odova verniko te mudargjem, tegani amen isi amen soj kazna amari, ili pa so amen trebela te kefareti te platina, tegani ka platina salde jekh robo, ka oslobodina salde jekh robo, soske ko odova manuš, edole familijake te dingjem o pare, e dije te platingjem, tegani amen o dušmanija odote iskoristinena odola pare, iskoristinena odola pare, ili pa odova manuš iskoristinela len ko zlonamerno odola pare. Protiv muslimanja. Ja, protiv muslimanja. Normalno i da, akana momentalno, me agjaar da vakerava, tamam, našti te haljova. Nane potreba da te haljova. Momentalno na siem ki akaja situacija. Ama o Allah akava detalj objasninela. Te alo nešto asavki situacija, tegani ka haljova akava ajeti. Momentalno, šungjola, me tumenge vakergjum, nekogaš o ajeti tumenge ka šungjon sar nejasno. Nejasno ajeti ili pa ajeti kova nepotrebno. Nepotrebno. Ko momentalno situacija amenge nepotrebno akava ajeti. Ili pa na kerela leskoro hukmi, nane le potreba momentalno ki amari kultura em civilizacija, ki amari civilizacija nane potreba, soske akaja civilizacija 1400 godini palal, ne? Ja. I amen da šaj te vakera tamam, ama palem amen pakjaja soske akava ajeti, jekh dive šaj ka avel, ka kerel buti akava ajeti, sar so Allah mangela, ne? Prodolžinela Allah, a te odola koj kergjen lensar dogovor, ama kana mudargjen jekhe taro dušmanija, taro dušmanengeri strana, ama odole dušmanensar isi tumen dogovor. Ine tumen dogovor. Ili pa sine tumen dogovor. Halilen ma, ha. Ko 90-ti ajet. Tumen našti te mudaren, na sminena jekhe te mudaren, sa te isi tumen dogovor odolenca. So e akava političko, ama ki politika. Znači, tumen šaj tumare dušmanensar da te han, te pijen, kupo-prodažba te keren, šaj akava te keren. I akala dogovorija te ana. Znači, dogovor maškar amende isi amen mir. Ama Hudejbije. Hudejbije. Ama ako siem dušmani, ama isi amen dogovorija. Te isi amen dogovorija, em mudargjem tegani jekhe taro adala države kola isi amen, agjaar vakerdo ko avdisutno moderno vreme, adala države kola isi len dogovor lencar, ama odotar mudargjem jekhe muslimane, tegani Allah so vakerela, tegani so ka keren, ka platinen o rat, znači ka platinen isto o die, o rat odote ka platinen leskoro, ka oslobodinen jekhe robo da. Znači, hem o rat ka platinen e familijake, hem ka oslobodinen jekh robo muslimani. O isto sar upre. O isto sar upre. E akana prodolžinela o ajeti, a te na arakhlen asavko nešto. Jani, alen ko odola mogućnost, ja nane tumen finansisko ili našti adava te keren, ili taro akala uslovija našti te peralen, tegani o Allah vakerela, te arakhlen, tegani duj masek, jekh palo jekh, neka postinel. Hem neka rodel teuba, te šaj o Allah te oprostinel leske. Ili pa postibe e teubaja. Znači, neka rodel jekh iskreno teuba odova manuš, em duj masek, jekh palo jekh, neka postinel, ama palem uslovno i o oštetuvači so ka mangel. Odova so i tano oštetimo. Ja, ja. Ha, oštetimo i but glavno ki akaja uloga, ki akaja situacija, agjaar te vakera, ne? O Allah tano čače džando hem perdo hikmeteja. Ov točno džanela sar te anela akala hukmija, hem ov tano perdo hikmeteja. E akana, o Allah uprino ajeti objasningja so i te mudargjen verniko, ama telal i greška. Put. Znači, greška, e mudargjen jekhe verniko. Ama Allah agjaar li ka mukhel? 93. ajet ka objasnini. A okova koj ka mudarel mu'mini verniko. Akana dikhen. A okova koj ka mudarel mu'mini verniko. Namerno. Namerno, akana namerno. Te mudargja namerno. Tegani leskeri kazna, a? Čitinav sad te početak. Namerno. Tegani leskeri kazna tani džehennemi. Ahoj. Verniko, verniko te mudargja. Tegani leskeri kazna tani džehennemi, kova zasekogaš odote ka ačhovel, ko džehennemi ka ačhovel, em o Allah upral leste pi holi ka mukhel. Pi holi ka mukhel, hem laneti ka kerel le. Hem laneti ka kerel le, hem leske jekh bari kazna ka spreminel. Vergleich mit dem Schirk. Ko tefsiri agjaar arakhen, ja, širk. Vergleichung tano širk. Širk, ja. O Allah sa ka oprostinel, ama širko nane te oprostinel, akava da nane te oprostinel. O tefsiri džava či. Ha? Sar gele akala manuša mudarge manušen so verniko? Akana kate i o problemi. Dikena. Okova koj mudarela mu'mini verniko. Namerno mudaribe. Tegani leskeri kazna tani džehennemi, verniko te mudare, i džehennemi, kova zasekovaš odote ka ačhol. O džehennemi. Ebeda ka ačhol. Akate oprost nane. O Allah upral leste pi holi. Znači, pi holi, jekh taro najopasna bedduve, džanena li soj? Najphare bedduve, džanena soj? I holi Allaheskiri te ovel upral tute. Isto munafika da, ne? Vakerela li? Ja, ebeda. Ola da ka ačhoven ko džehennemi, ebeda. Ama akava i nešto poopasno taro. E munafikonge vakerela ola ebeda ka ačhoven ko džehennemi, ama o Allah akalenge na vakerela jekh kazna. Dikhen kobor kazna. Ebeda ka ačhol ko džehennemi, i holi upral leste ka mukel, hem laneti ka ovel, o šejtani da jekh taro laneti tano. Hem laneti, prokletstvo upral leste ka ovel, hem leske jekh bari kazna ka spreminel. Tu mudare okole so ćerela sedžde adalese. Ha. Jekhe verniko mudare. Protiv i sedžde. E, kana, 93. ajet, o Allah zabraninela amenge na 100% o ubistvo. Namerno ubistvo. Namerno ubistvo, a. Namerno ubistvo. Aj jekh puti bosansko te čitina. Čitina, 93, a? 93. Bismillahirrahmanirrahim. Onome koji hotimično ubije vjernika, kazna će biti džehennem, u kome će vječno ostati. Allah će na njega gnjev svoj spustiti i prokleće ga i patnju mu veliku pripremiti. Aj jekh puti germansko. Aj. Aber wer immer absichtlich einen anderen Gläubigen tötet, seine Vergeltung wird die Hölle sein, darin zu verbleiben, und Gott wird ihn verdammen und wird ihn verwerfen und wird ihm schreckliche Leiden bereiten. Schreckliche. Ja, aj makedonsko? Bismillahirrahmanirrahim. Тој што намерно ќе убие верник, казната му е џехнемот во кој вечно ќе остане. Allah врз него гневот својот ќе го спушти и ќе го проколне и голема казна ќе му подготви. Amen akale ajeteske dženaze namazi kldingjem, parungjem le, čhigjem le ko tabuti, kldingjem leske dženaze namaz, parungjem le ki phuv, em nikad na čitingjem le više. Na odgovorinela amen. Na odgovorinela amen, ja. Phralalen, akava ajeti sine dindo ko politička problematike islameske. Ama arakhle leskoro čare. Bravo. O čare arakhle leskoro. O prvo sine čhivdo. Objasni pa šukar, so o čare. O čare so araklo, ajeti o Allah dželle šanuhu te mangla amenge ka oprostinel. O ajeti frdingja akate. Ki masa. Isi vakerela jekh ajeti ko Kurani azze ve dželle. So, o Allah tano merhametlija, em akana keden o ajetija, kaj so Allah dželle šanuhu tano rahmetlija, merhametlija, oprostiteli. Em anena odova da ajeti, o Allah te mangla, ka oprostinel. Ama o racionalna alimija na sine dum alimija. Jani, doborom čitingjen o Kurani, doborom kerge buti upral o Kurani, o Kurani, alo dujto pučibe lendar. E dobro, o Allah bašo širk. Te kergja širk, te mangla ka oprostinel li, ked pučle e tradicionalisten, vakerge na. Soske o Allah bašo širk na oprostinela, a bašo ubistvo el katil oprostinela? Nema odgovor. Toliko beše. Advokat. Ali ne. So odgovorinela tumenge, oprostinela. So na odgovorinela tumenge, na oprostinela. Phralalen, ja jekh oven, ja priznajne odova so me najviše, ako akava ajeti doborom čitingjem le, doborom obrazloženie čitingjem, so doborom našavaja amaro vreme ko čitibe, ama isi hajri ko akava čitibe. Isi hajri. I odoleske da vakerava, pravdimi godi taro sa o strane. Hem o tradicionalistija, hem o racionalistija. Hem o rasprave taro akala ajetija. I prvo rasprava sine i borba e Hazreti Aiša hem Hazreti Ali. Ked mule odote 70.000 muslimanja, akava ajeti sine frdimo lenge. Soske odote muslimani muslimanja mudargja. Sa namerno. Dujto borba palo odova, Hazreti Alija hem o Muavija. Muavija. Adate da muslimanja. Odote džanena li sar završinela i borba? Korkori o askerija, korkori, na tari naredba e vodičengeri. Korkori o askerija iklili vakerge: Abe, agjaar te prodolžingjem, nane te ačhovel manuš so namazi ka kldinel, nane te ačhovel manuš so oruči ka ikerel, nane manuš so o šehadeti te vakerel. Znači, doborom ka mudara. Nane o islam. Znači, korkori amen maškar amende ka uniština amen. Znači, e islame ka. Agjaar činela pe. I akava ajeti akana. So ovola akale ashabencar. Ashabija. Akana isi argumenti arakhena, hadisija arakhena. Akana hadisencar. Ama palo pejgamberesko meribe pa. Akava so činela pe palo pejgambereskoro meribe. Okova so ka mudarel e 99, so mudarge 99. Ja, em posle jekhe. Ama akate bare tematike isi. Akate počminela akana o islamska ideologija te mešinen pe. Mutezilije, šije, haridžije, haridžije, selefije, ešarije, maturidije, Fatimije. Fatimije. So isi, isi da isi. Akate ideologija. I svako jekh dingja piro argumenti akalestar. Soske o ubistvo maškar akala sine muslimani muslimanea. Me akava tumenge vakergjum, inšallah te, o najbare problemija o islami so cidingja ili najbare borbe o islami so kergja, na kergja e hristijanencar, e jahudijencar. Maškar peste kergje. O žrtve su O žrtve najbare našalibe ko žrtve sine amen maškar amende. O najbare borbe amen kergjem. Maškar amende. Španija ađahar izgubinđa. Ha, i Španija ađahar i našavaja. Soske amen maškar amende. Abbasije, Emevije. Odola sine o krajo taro Emevije. Celo Španija sad la džamije sine, amen akana nijek, znači. Posle ma vola, o trito iskoristinela da. O trito iskoristinela, bizi borba. Ka avel o hristijani, ka lel i Španija. Em lila amen. Akana, normalno, akate argumentija, svako jekh ideologiji, kova na mangava but te zadržinav tumen da ko akava ajeti. Soske cufili isi akalestar, pravgjovena but udara taro akava. Eke, jekh grupa vakerena o Allah te mudargjan jekhe muslimane džehennemi, bez razlika dali sijan ashabi da, bez razlika na sijan dali ashabi, ama kate ashaben cidinge len ki strana, te čitinen i tematika, interesantno i. But interesantno mange sine akava. Vakerela ola tane ashabija, akale ajetija našti te mešina len. Ola dikhle e pejgambere, ola dživdinge ko vakti e pejgambereskoro, i adava na smine ni te spomnine akalestar. Dodeka o racionalnjaste vakerge, o Allah dželle šanuhu akate na vakergja oprostimo i ashabenge, nego akate vakerela verniko vernikoske. Jedan su jedan. Znači, jekh jekhe. Znači, verniko verniko te mudargja, ama normalno, soske na sine doborom odgovorija akale ajeteske, akala teme vodinge bare rasprave maškar peste o racionalisti hem o tradicionalisti akalestar. But bare rasprave ko islami sine akale ajetestar. So svako jekh dingja piro mislibe da o Allah oprostinela, taro tradicionalno dikhibe, sine o Allah oprostinela, i tumen te mudargen, tegani isi ajetija kaj o Allah tano miloslivo, isi o Allah tano soske tano rahmetlija, isi ajetija soske Allah te mangla ka oprostinel. Ne? Pa čak duri 93 prevodija taro ajetija, taro akava ajeti so čitingjum, isi različna prevodija, kola o prevod ajeteskoro anela tu ko asavko nešto, meninela o prevod, o značenje taro prevod te anel tu ko asavko jekh punkti, te dikhel pe da, sar te vakerav, adava o prevod, te ovel da o Allah oprostinela, te mangla. O Allah oprostinela. O prevodi akana, ne? Znači, o 48. čiče pa odnose. Sar? O 48., Allah neće oprostiti da mu se neko drugi smatra ravnim, a oprostit će manje grijehove od toga kome on hoće. Ja. Ja, akava i. Akava pučibe isto sine, i rasprava maškar lende sine. Dali o Allah taro širk oprostinela? Soske Allah vakerela jekh taro najbare gjunahija tano širk, amal te kere Allaheske, Em ajeti ko Kurani Azimušani, o Allah sa oprostinela, osven o širk. E akana, akava pučibe sine akana. O Allah o širk oprostinela li? Na oprostinela. E te mangla? Nane. Akate? Oprostinela te mangla. Amen kufa ko adava te mangla, znači amen džana, o sigurno sam či. Na, kuri bešela osvim o širk. Osvim o širk. Znači, akala šaj te oprostinela. Phanle pe samo ko širk. O problematika tani, akate so bukvalno te čitingjem, te siem amen bukvalistija taro ajetija. Zaten o tradicionalistija poviše to bazirinena pe ko bukvalizam e ajeteskoro. Bukvalno, a? O selefističko ked vakerela pe tano, isi ideologija selefističko, ne? Na značilo da lošno. Amen siem, amen da vakera amen siem odla taro selefija. Koj na mangela te ovel taro selefija? I prvo generacija e pejgambereski. Amen sa li na mangaja adala ideologija te dživdina. Eke, asavke ideologija postojnela, kova akava ajeti mangena te opravdinen odolea kaj so vakerena, normalno, hadisencar, jekh but baro broj taro hadisija postojnela akate, da o Allah dželle šanuhu kaske ka mangel ka oprostinel o ubistvo da. Šukar te na pomenine taro Hazreti Aiša o govor ke završisalo i bitka. Samo pana akava but šukar. So vakerela, kana ked bi, pana ekvar živinava niked. A, Hazreti Aiša vakergja, da bi panda jekh puti bijasalilo em te dživdinav sine ki akaja phuv, me e Hazreti Alijaja nikad ne bi vazdava sine te marav ma le. Znači, but baro pokajanje. But baro pokajanje akaleske oj kergja. Ne? Nejse, akate završinaja akale ajeteja. Inšallah, ko naredna dersija ka prodolžina ponovo te dikha so Allah dželle šanuhu amenge vakerela. Lillahi l-Fatiha.